Wawazifumu lero ndabwera nkhani yake yokhuzana ndi mnyamata uyu. Mnyamata ameneyu dzina lake ndi Jajuwo, amachokera ku Nigeria ku Imo State. Mnyamata ameneyu anamangidwa chifukwa cha zinthu zoti sizomukhuza. Mnyamata ameneyu kumene amakhalako kunali mkulu wina wake. Mkulu ameneyo amamuona daily ndipo pakwawo amadusa daily. Ndi tsiku lina dzana ilo ndala uja adamuwuza Jajuwo, tandibwereke foni yako ndimafuna ndimbireko wina wake. Kunyumba kwathuku kulibe magesi ndi foni yanga sina chaje ya tamoro. Chonde ndibwereke foni yako. Jajuwo mponi munthu uja amamuona daily anampasa foni yake. Munthu uja adatenga foni ija adapita pakakona. Adayamba yankhulana ndi anthu amene ankafuna yankhulani nawo. Zosera zake anampasa foni ija Jajuwo. Damaliza Jajuwo anati okay chabwino. Anayendera yake, ndala ujanso anayendera yake. After 24 hours polisi idafika kunyumba kwa Jajuwo. Inamugwira, taruze. Chifukwa chani sunapange release munthu uja? Ndrama yarumizidwa koma sunapange release chifukwa chani? Jajuwo analodabwa. Chifukwa chakuti zimene amakamba apolisi aja samazidziwa. Anamfunsa wa polisi uja, mukutanthauza chani mbama ili kunkhope? Usapange act ngati kuti sukudziwa zimene zochitika. Taruze munthu ali kuti. Jajuwo analodabwa chifukwa choti samadziwa china chilichonse. Apolisi aja kenako anamuwuza Jajuwo, ndiwe kidnapper, wapanga kidnap anthu. Ndipo mmodzi mwa anthuwo waperekedwa ndrama koma sunampange release chifukwa chani? Jajuwo polisi amadziwa china chilichonse amauza apolisi aja, ine sine kidnapper ndimagwira ntchito izi ndizi. Ampasanso makofi angapo atampasa mbama chonchija. Kenako apolisi aja ananena kuti iwe foni ndimene magwiritsira ntchito popanga demand ndrama kwa anthu kuti azawombola ziberawo. Ndefe tapanga track foni yakoyo ifeyo takupeza. Iwe ndiwe kidnapper amene takhala ukusakasaka. Jajuwo analodabwa. Kenako adakumbukira, okay mwina ndi mkulu uja adawuza polisi, ineyo ndosalakwa ngati mukamba za foni pali mkulu wina wake ndinamubwereka foni kuti agwiritse ntchito kwa 2 minutes. Mwina ndi ameneyo ndipo mkuluyo kwawo ndikukudziwa ndingati kukulondolerani. Apolisi aja anati okay chabwino tiyeko. Anamtenga Jajuwo. Ali munjira mkulu uja adawaonera patali. Kenako adayambothawa. Akuthawa chonchija apolisi ajanso adayamba kunthamangitsa. Anthamangitsa yeye mpaka anamugwira. Atamugwira anamuyika poterepo, Jajuwo poterepo. Kenako anafunsa mkulu uja, ukumudziwa mwanayu? Mkulu uja anena zoti sindikumudziwa. Ndi chifukwa chanu mathawa? Ali nimangothawa basi. Apolisi aja anayika question mark. Kenako anafunsa Jajuwo, mkuluyo ndi ameneyu? Jajuwo anati eya ndi ameneyu, ndi amene anabwereka foni. Anawatenga onse aja adapita nawo polisi. Atapita nawo ku polisi anamuwuza Jajuwo, uzo yani iweyo ndosalakwa, mkuluyu ndolakwa. Monga mukudziwa apolisi amadziwa chigawenga. Amachidziwa chimodzimodzinso. Anampeza mwana uja osalakwa. Anamuwuza mwana uja, iwe nyamuka kazipita. Jajuwo anatuluka. Chigawenga chija chasalira komweko pa mlandu wopanga kidnap anthu. Ndinabwera nkhani imeneyi ndi cholinga choti anthu ena ake mulengerepo ziro. Akuluakulu siwina aliyense omupatsa foni yanu kuti agwiritse ntchito. Kaya mukumudziwa osamangopereka pa foni yanu kwa anthu ngakhale mukuwadziwa anthu. Lekani zimenezo. Fa zimene akupanga simukuzidziwa. Dzikoli ndi lalikulu ndipo dzikoli lili ndi mbali ina yake yakuda ndipo anthuwo sangakuwuze zoti ife timapanga zakuti. Ndi iweyo ungatozagwa m'mayesero kumana ngati kuti zangayu ndi wabwinobwino ndibwereke foni. Umbwereka foni koma mbali yake yakuda sukuyidziwa. Zosera zake uzagwa m'mayesero ndiwe. Mkulu yana akathawa, Jajuwo anali m'mavuto chifukwa choti anagwiritsira ntchito foni yake. Akuluakulu foni yanu munagula yanu yogwiritsa ntchito inuyo, osati yogwiritsa ntchito friend wanu kapena bale wanu. Yogwiritsa ntchito inuyo. Foniyo ndi yanu, nkani pali password. Akuluakulu lekani zimenezo. Osamabweka mafoni anzanu.